Вӑрманта йывӑҫ нумай та юман паллӑрах тесе ватӑсем ахальтен каламан. Ҫакна Муркаш тӑрӑхӗнчи Ильинкӑри юман та ҫирӗплетет. Вӑл 2023 ҫулхи Раҫҫейри йывӑҫ конкурсра ҫӗнтерчӗ. Муркаш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ юман республикӑра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫак ҫирӗп йывӑҫ 372 ҫулта. Апла пулин те вӑл хӑйӗн илемне ҫухатмасть. Чӑваш Енри ҫынсене те, хӑнасене те хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет. 2023 ҫулхи Раҫҫейри йывӑҫ конкурс ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пычӗ. 69 йывӑҫран чӑваш юманӗ пуринчен нумай ҫыннӑн кӑмӑлне кайнӑ. Вӑл 21 пин ытла сасӑ пухнӑ, ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме пултарнӑ. Ӑна чысласа дипломпа пӗрле йывӑҫа тӗрӗслеме ятарлӑ сертификатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Малашне унта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пирӗн юман патӗнче лармалли скамейкӑсене вырнаҫтарнӑ, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли урнӑсене малашне вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн туристсем ҫак юмана питӗ юратаҫҫӗ. Яланах час-часах пырса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак вырӑн пирӗн Чӑваш Еншӗн вӑл питӗ паха. Малашне те эпир туристсене пирӗн юмана кӑтартасшӑн, туристсене пирӗн культурӑпа паллаштарасшӑн. Чӑваш юманӗ республика хӑнисене ытларах кӑсӑклантарӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑшӑн кашни ҫынна тав тӑватӑп. Пӗрлӗхре вӑй, тесе пӗлтернӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн телеграм-каналӗнче. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре ӳкерчӗксен конкурсне йӗркелӗҫ. Чи илемлӗ ӳкерекен ачасен ӗҫӗсене 2023-мӗш ҫулхи Раҫҫейри йывӑҫ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысланӑ чухне кӑтартӗҫ. Аса илтеретпӗр, чӑваш юманӗ 2020-мӗш ҫулта та асӑннӑ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Юрий Марков.